Komið blessu og sæl. Þátturinn Fólk með Sirri farinn aftur af stað eftir nokkurt hlé og í kvöld þá ætlum við að ræða málefni sem að kemur mjög mörgum við. Undirstaða lífsins náttúrulega að sofa vel það ekki. Undirstaða vellíðunar allavega, það svefn. Fátt jafn mikilvægt eins og að ná góðum nætursvefni. Margir þekkja það hins vegar að eiga erfitt með að sofna, vakna oft á nóttunni eða vakna allt of snemma, áður en þeir bara vakna fyrir allar aldir. Hvað til ráða? Við fáum reynslusögur og góð ráð og hér eru sérfræðingar, konur sem að þekkja mikið til þessa málaflokks. Helena Magnúsdóttir á við langvarandi svefnvanda að stríða. Erla Björnsdóttir sálfræðingur, hún með doktorspróf og sérhæfis í svefnrannsóknum. Og Erla Gerður Sveinsdóttir, læknir í Heilsuborg, þekkir vel mikilvægi svefns fyrir góða heilsu. Velkomnar. Takk, takk. Svo ætlum við að skipta í auglýsingahlíu og fáum fleiri gesti. Erla læknir, algengt að fólk komi til þín og ræði við þig um svefnvanda sinn? Já, það mjög algengt. Það kannski ekki alveg að marka í dag því að fólk veit að ég hef áhuga á þessum málefni og leitar þá til mín sérstaklega með það. En þegar ég var að vinna líka sem heimilislæknir þá var þetta mjög algeng ástæða heimsóknar til læknis. En það sem kannski hjá mér að ég vinn mikið með þyngdarstjórnun og offitu og ég spyr alltaf svefnin. Þannig að ég kannski fæ að vita meira hann heldur en margir aðrir. Og hérna kemst þá að ýmsu sem kannski hefði ekkit endilega verið spjallað annars. Mm. En svefnin svo gríðarlega mikilvæg stoð undir góða heilsu að þetta skiptir allt saman máli. Já. Erla sálfræðingur, ertu með einhverjar tölur, hversu algengt svefnleysi hjá fólki? Og svefnleysi gríðarlega algengt vandamál og það talað þriðjungur fullorðina glímu við svefnleysi einhvern tímann á ævinni sem náttúrulega mjög háar tölur og allir þekkja það að missa svefn einhvern tímann stöku nótt. En svona þegar vandinn orðin viðvarandi að þá fer þetta hafa gríðarlega mikil áhrif á allt daglegt líf og við sjáum að þetta aðeins algengar hjá konum. Það eru þetta ýmsir þættir í lífi kvenna sem hafa þar áhrif, til dæmis barneignir, tíðarkörfin og tíðarhringurinn. Þannig að já, þetta vissulega algengt vandamál. Mm. Komir á óvart hvað þetta mikið feimnismál því að ég setti á Facebook síðuna mína Sirri Arnardóttir bara að við ætluðum að ræða þetta í þættinum og það var fjölmargir sem sendu mér sér persónlegan póst og þetta greinlega feimnismál og báðum að spyrja ykkur að ýmsu varðandi svefnlíf, hjónabönd þar sem að sagt, konan kannski sefur lengur en maðurinn en samt miklu þreyttari og sefur illa. Það svona ýmislegt sem að fólki liggur á hjarta og líka hvaða svefnlíf eru í lagi með ýmsa spurningar sem ég mun ber upp við ykkur. En já, þetta komið svolítið óvart að þetta svona feimnismál. Já, ég held að sé kannski það að við lítum á þetta sem sjálfsagðan hlut að sofa. Við eigum öll bara að sofa vel og við viljum kannski ekki vera mikið að svona bera þetta borð ef við sofum ekki vel. En hérna, eins og Erla gerði komið inn á áðan, það bara svo mikilvægt að læknar spyrja þetta þegar fólk kemur og því fólk kannski að leita til læknis út af öðrum ástæðum, kannski út af depurð eða orkuleysi eða verkjum eða einhverju sem getur jafnvel verið líka orsakað af svefnvandamálum. Þannig það skiptir miklu máli að spyrja alltaf svefnin. Og þá ætla ég að spyrja Helenu svefnin. Hvernig og hvað sefur þú mikið? Hvernig svona þín saga þessu efni? Já, mín saga að ég var í fjölda ára í svona sambandi þar sem mikið meðverkni var í gangi. Og í kjölfar af því að þá bara bjó ég mig til svona svefnmunstur að ég vildi alltaf að ég þurfti alltaf að hlusta eftir að maki mig sofnaði til þess að ég fengi slökunina. Þú varst svona meðvirk með honum? Já. Hann þurfti fyrst að sofna og þá gast þú slakað á. Já, og þetta er viðgengst ennþá þó ég sé nú skilin. En ég sef svona 3-5 klukkutíma yfir nóttu sem ég, svefn. Þó svo ég fari kannski upp í rúm klukkan 12 en ég vakna 2-3-4-5 sinnum á nóttu því. Þannig að ég hef ekki fengið mjög lengi þennan djúpa svefn. Þannig að grunnu svefn 3-5 klukkutíma á nóttu og þetta búið að vera svona lengi? Já, við fjölda ára.
Ég gerum ekki, ég veit ekki einu sinni tölun á því, sko. Við erum að tala örugglega, ég veit ekki, 15 ár örugglega. Ertu svona mikil ofurkona eða hvernig færðu að þessu? Hvernig fungerar í samfélaginu með svona lítið svefn? Nei, ég engin ofurkona, en hérna, hérna, þetta viðgengst í nokkra daga og svo eins og maður segir bara, gefst ég upp og þá þetta, hérna, þarf ég þetta að sofa og þá líður mér alveg afskapla illa, andlega og svona og þá kemur þessi depurð og kvíði og vanlíðan sem kemur hellist yfir mann, sko, og mikla hlutina og svona. Þannig að þú keyrir þig áfram með svona litlum svefni, Já. Ert í þínu vinnu og þú ert í námi og þú ert með börn og nóg Já. Að gera Já. Og svo bara allt í einu bara getur ekki meir og þá bara leggstu út af og sefur lengi. Já, ég fer upp í rúmi, sko, orða þannig, en ég sef kannski ekki lengur, en ég hvílist með því að leggjast upp í rúmi og reyna að reyna að sofa. Já. Já. Og hvaða áhrif hefur þetta, semst, er það aðalega andlega hliðin að þú finnur svona depurð og kvíða út af Já. Þessari þreytu? Já. En ég orðið bara meðvitaður það, skilur, þannig ég veit að þegar þetta hellist yfir mig að þá ég bara búin að sofa svolítið rosalega lítið og veit að þá ég að keyra mót, að þá þarf ég að stoppa og fara fyrir að sofa eða reyna að gera eitthvað fyrir sjálfum mig. En hvað, nú ég alveg viss að brenna ýmsar spurningar á sérfræðingunum okkar Já. Hérna, en sko hvað með bara kaffinótkun, áfengisneyslu, hugsaðu hvað þú borðar, af því að það víst að hafa mikil áhrif á svefnin, ertu með sjónvarpstæki inni í svefninbergi eða ertu að lesa af tölvunni þinn rétt fyrir svefnin? Herri, ég drekka ekki kaffi, ég hef aldrei gert. Ég drekka eingöngu vatn og hérna, djús. Ég hef aldrei drukkið mikið áfengi og hef ekki drukkið núna í 2 ár áfengi. Ég hreyfi mig á hverjum degi. Hef misst nær 50 kíló á 5 árum, sem sagt. Þannig að ég hélt í fram líka lengi vel að það veri út af minn offitu sem að svefnin, mér var sagt það eða las það eitthvað starað eitthvað olga sem að það myndi nú hjálpa mér. Og svo losnar við 50 kíló, hreyfi ég reglilega. Já, ég er að ná, já. Já, og áfram er svefnvandinn til staðar, já. Svefnleysið. Já, þannig að ég hef pröfað svefntöflur. En mér finnst það ekki virka, eða þú veist, það virka á mig en ég verð bara hálf skrítin af þeim. Mér finnst það bara óþægilegt, mér líður illa af þeim. Þannig ég hef ekki viljað taka það inn heldur. Ég passa mikið upp á matinn minn, reyna að borða mjög holt. En hvað með rafmagnstæki og tölvun upp í rúmi og svona? Já, nei, ég ekki mikil, ég hvorki horfi mikið á sjónvarp. Jú, ég í tölvun ekki upp í rúmi, en jú, ég skal viðurkenna síminn við hliðin á mér, bæði vegna þess að það vekur klukka mín og jú, maður fyrir stundum í síman áður maður fyrir rétt áður maður fyrir að sofa. Já. Já. Já, hvað segir þið? Hvað líkur ykkur helst á hjarta þegar þið heyrið svona sögu? Er þetta saga sem þið heyrið gjarnan hjá ykkar skjólstæðingum eða er þetta alveg einstakt? Þetta er kunnulegt. Já. Algjörlega, þetta er alveg algeng saga. En mér langar kannski að vita hvernig svona svefnmynstrið þitt er, hvort það sé reglulegt, hvort þú farir alltaf á sama tíma upp í rúm og sama tíma og fætur allir dagar vikunar. Já, ég í vaktavinnu, þannig að ég líka á nætuvöktum og ég vinn sérst kvöldvættir og kvöldvættir eru til 11:30 á kvöldin. Já. Svo eftir að koma mér heim og róa mig niður og svo að fara að sofa og svo kannski líka morgunvakt daginn eftir, þannig að þá þarf ég að vakna þá. Já. Svo ég út af því ég vinn svona breytilegt og galga, þá ég líka þessi típa sem reyna vakna klukkan 6 á mótnan og fer ræktina. Já. Þegar stelpanir mína voru litlar þá var þetta bara eini tími sem að ég gat fundið mér til þess að gera eitthvað fyrir sjálfa mig. En ég svo sem fer stundum setna í ræktina ef ég kannski vinna kvöldvakt eða galga. Mm-hmm. Þannig ég ekki alveg þessi típa sem vinn 8-4 og get fara að sofa klukkan 11 eða 10 eða eitthvað. Akkurat. Við sjáum það einmitt að svefnvandamál eru mun algengar hjá þeim sem vinna vaktavinnu. Það er alveg 20% algengara að fólk sofi illa því að það er þessi regla, þessi rútína sem skiptir ofboðslega miklu máli. En það bara búi ekkert allir við þann raunveruleika að geta farið að sofa sama tíma á kvöldin og vakna á sama tíma. Og þá er oft mikilvægt að reyna að finna einhverja reglu í óreglunni. Þannig að sé allavega alltaf sami tímafjöldin sem að vera í rúminu, maður fara aldrei en seinna eitthvað ákveðið og ekki seinna á fætur en eitthvað ákveðið, að reyna svona að koma upp einhverju svona reglu í kringum
í kringum svefnin. Það oft svona fyrsta sem að byrja allavega hjá mér sem við byrjum að vinna með. Mm-hmm. En þetta sem að Helena var að tala meðvirkni, hún var svo meðvirk með fyrir maka sínum og gat ekki leift sér að sofna fyrir en að hann var sofnaður og svona. Þetta kannski algengt hjá konum sem eiga við svefnvanda að stríða að geta ekki sleppt tökunum, að vera einhvern veginn að halda á öllum spöðum og með alla þræði í hendi sér, geta ekki hvílst fyrir hann að allir aðrir eru sofnaðir? Þetta er rosalega stór þáttur og kannski klassískustu dæmin eru mæður, þeir sem eiga óvar börn og sofa illa fyrstu mánuðin og jafnvel árin. Og síðan eru börnin farin að sofa eins og englar og löngu, það sávandi löngu farin, en mæðurnar sitja eftir með svefnvandan. Mm. Þannig að þá eru svona sjálfstætt fyrirbæri eins og hérna, ég er svona kannski að upplifa að er hjá þér. Mm-hmm. Að það er svona ýmislegt sem að þarf að vinna með til þess að koma aftur á þessari hugaró sem að þú þarft til þess að ná að sofa. Og einmitt þetta að ná ekki að slökka á því að þú talar meðvirknina, að ég sé að það er mjög algengt til dæmis þeir sem alast upp við erfiðar aðstæður, erfiðar heimilsaðstæður, kannski misnotkun áfengis á heimilinu, ofbeldi eða annað slíkt, að þá fólk orðið vant því að sofa alltaf með varan á sér. Mm. Það einhvern veginn leyfi sér ekki að fara alveg innan djúpa svefn og maður sér að þá mjög algengt að þessir einstaklingar glími við svefnvandamál síðar á lífsleiðinni. Þeir einhvern veginn eru alltaf með svona einhver skilningarvit í gangi þó þeir séu sofandi. Finnst þér alltaf þurfa að vera á varðbergi? Já. Þú kannast við það, Helena? Já. Það sem minnstu sem að akkurat. Að bara býsa til. Já. Einmitt. Þannig að er þetta hjá henni, af því að nú erum búin að taka svona lífstíl sinn svona rækilegi gegn, mm-hmm. að þá er kannski svolítið hennar óvinur, það er þessi óreglulegi vinnutími mm-hmm. og síðan þetta að hún þarf einhvern veginn að vinna með hugafarið. Já, ég held að vinna kannski úr þessu sambandi, mm-hmm. úr þessum erfileikum og svona finna aftur öryggið í svefninum. Sko. Mm. En hvaða afleiðingar hefur það fyrir fólk ef að það sefur svona lítið í svona mörg ár? Bara hérna, hvað þarf hún að fara að varast núna? Hún getur ekki endalaust gengið á orkubirðirnar. Það er náttúrulega, sko, fólk verður alltaf svolítið hrætt þegar maður fer að telja upp hvað hérna svefnleysi getur valdið miklum usla í líkamanum. Já. En þetta er náttúrulega með sterka tengingu við hjarta- og æðasjúkdóma, bæði háþrýsting og heilablóðfall og hjartaáfall. Þetta er náttúrulega þekkt tengsl við kvíða og þunglyndi, offitu, sykursýki. Þú veist, þetta kemur inn á, í rauninni þegar að er ójafnvægi í líkamsstarfseminni og huganum að þá kemur það einhvers staðar fram. Það er svo mikilvægt að fá þetta jafnvægi. Algjörlega, og alveg eins og þú nefnir að þú finnur það að þú svona einhvern veginn klárar svolítið hérna mm-hmm. orkuna og þá svona kemur þetta þessi niðursveifla þar sem þú þarft bara að loka það af og hérna leggjast upp í rúm og svona fá þessa hvíld. Að það er þessi skattur, hann kemur alltaf einhvers staðar. Já. Okkur er ekki eðlislegt að ganga á 5 tíma svefni. Nei. Í langan tíma. En Erla, myndið þú, Erla sálfræðingur, myndið þú, gætur þú tekið til dæmis hana í meðferð hjá þér og ertu oft með fólk eins og hana sem að er að fara í gegnum semst, einhvern veginn að aga sig, að fara upp í rúma á sama tíma og leifa sér aldrei að sofa lengi? Algjörlega, það er það sem þetta snýst þessi hugræna atferlsmeðferð, hún snýst það að taka bæði hugsanir og atferli sem eru að hafa truflandi áhrif á svefnin og neikvæð áhrif fyrir okkur. Það er að reyna að breyta þessu mynstri og oft erum við komin í einhvern ákveðin vítahring sem við erum búin að skapa okkur sem er kannski einmitt það að ef við sofum illa í marga daga þá viljum við bæta okkur það upp með einhverjum hætti, fara fyrir upp í rúmið, fara upp í rúm kannski klukkan 8-9 eitthvað kvöldi til þess að ná þessari hvíld eins og þú talar um. Þetta veldur því að við förum jafnvel að eyða allt of miklum tíma í rúminu, við förum að tengja alls kyns neikvæða tilfinningar við rúmið okkar og svefnherbergið að þarna liggjum við andvaka og getum ekki sofnað, við sofum kannski meira helgar, leggjum okkur á daginn og erum þannig einhvern veginn að halda svolítið lífi í vandanum. Mm. Þannig að þá þurfum við svolítið að uppræta þetta mynstur og þá er það akkurat hugsanirnar og atferli sem þarf að vinna með. Mm. Helena, hvað sérðu fyrir þér? Hvað myndirðu vilja gera? Ertu að spá í að breyta einhverju hjá þér til þess að þetta svefni gangi betur? Já, ég væri ekki annars hérna að reyna að fá ráðleggingu hjá ykkur sko. Já. Mm-hmm. Þannig ég ætla að, mér langar að ég myndi að skoða heimasíðunni hjá ykkur og mm-hmm. að hérna hvaða er sem ég get gert meira mm-hmm. en ég hef gert. Þú ert náttúrulega langt komin og maður fannig hrósaði fyrir það. Það er rosalega margt sem búið er að vinna með og að því að það er lífstílinn er náttúrulega svona
grunnurinn að þessu, því að hann skapar þessa rútínu. Hann skapar því bara hvernig í rauninni öll kerfi stillast og bara hvenær við borðum, hvenær við vöknum, hvenær við förum að sofa og allt þetta fyrir utan birtuskilirinn og sjónvarpi og tölvuna og alla þessa þætti. Þetta býr til ákveðin svona rytma í okkur sem að svona kerfið okkur fer að ganga á, þannig að það að ná að stilla þetta okkur í hag, það skiptir alveg rosalega miklu máli. Þá er miklu auðvildar að fara að vinna með svona fíniseringuna. Að hérna þá getum við farið að sko vinna betur með hugann og allt þetta, streitu, læra slökun og svona. Því meðan allt einhvern veginn í, það bara hvirvilbylur að inn í manni einhvern veginn. Þá einhvern veginn næst ekki röða regla á hlutinu, næst ekki sér rósum með að þarf. Þannig að lífsýlinn alltaf svona og sér rytmi það sem ég byrja að fara í gegnum fólk með og svo fyrir við svona með það þannig að með þína sögu þá myndi ég að senda þér mjög flott lærlu hérna. en hún komin sem lang leiðina. Hún kom mjög flott á veg. Og það góða líka að það hægt að hjálpa lang flestum með að bæta svefnin. Það geta flestir náða að sofa vel og stundum þegar fólk kemur til manns að þá eru orðið svona úrkula vonar heldur bara að sé búið að sko slökka á þessum takka innra með þeim sem svefn rofa bara þú veist ég get aldrei lært að sofa vel, ég er búið að vera svo lengi og en það er ótrúlegt hvað fólk sem jafnvel hefur sofið illa í marga áratugi getur náð góðum árangri með svefnin sinn þannig að að það er ekki á seint að leita sér hjálpar. En þarf ekki Helena líka bara einhvern veginn að ákveða það að hún eigi skilið að fá hvíld. Hún þurfi ekki alltaf að vera á vaktinni og hugsa alla aðra. Nú bara komið að henni að fá algjörlega. Bara hvílast. Algjörlega. Sitta svefnin svolítið í forgang. Þetta bara svo mikil grunnstoð fyrir okkur. Já. En það meira en að segja það, sko. Maður veit alls konar sem maður á að gera í þessu lífi og maður á ekki að gera og svona. En maður fer ekki alveg, það ekki alveg eins auðvelt að láta það að gerast. Nei. Það svona svo gott að vita til þess að það eru svona ýmsir aðrar eins og sálfræðingar sem eru búin að læra alls konar tækni til þess að láta þetta virka. Já. Þetta er hægt, þetta er þjálfun. Af því að þú veist þetta allt saman, þú ert búin að taka á öllu sem þú ert ekki að láta kaffi trufla þig og það er margt sem þú ert búin að laga. Og þá er það þessi andlegi þáttur að ná slökuninni sem er eftir og reglufestan er eftir. Einmitt. Já. Akkurat og það er mjög algengt að þegar fólk einmitt kemur til mín þá er það búið að taka á þessum svona helstu þáttum sem að þekkir. Sjónvarpið fari úr svefnherberginu, maður er búin að minnka koffínneysluna, áfengisneysluna, þessa hluti sem við vitum að hafa slæm áhrif á svefnin. Og þá eru kannski komin að einhvern stað sem við komumst ekki lengra, þá þurfum við kannski einhverja fagaðild að hjálpa okkur aðeins lengra. Já. Ertu til í að hjálpa henni? Má ég hérna bókana hjá þér? Að sjálfsögðu. Ok, Helena, þú ert hér með komin í meðferð hjá henni Erlu, sálfræðingi, og þú leifur okkur að fylgjast með því að ég mun áfram tala þetta er svo stórt mál að þetta verður aftur til umfjöllunar í þættinum, þannig að ég fæ að fylgjast með þér, Erla, þú bjargar henni. Engin pressa. En er það ekki líka þetta að sko, þegar maður vaknar á nóttinu og maður hugsa, guð, hvað klukkan er margt og nú verð ég að fara að sofna og hérna, svo fer maður að telja niður og þá er einhvern veginn svo skynsemi sofni. Maður verður bara svart sýn á nóttinni. Sko, streitukerfið náttúrulega fer á fullt við þessar hugsun. Það er ekki nokkur möguleiki að ná að sofna í gegnum þegar það er komið allt saman í varnarstöðu. Bara þetta, og ég svo oft er ekki maður, bara það að vita það að það er allt í lagi að vakna nokkur saman á nóttinni. Já. Það er bara alveg. Já, það er lagi. Alveg góð lagi. Og það sem þú gerir bara, þú veist, þú bara hérna beitir smá svona slökun og nægur sofna aftur. Og bara vita það er allt í lagi. Og það, og að taka út hennan pirring sem skapast við það að vera alltaf að vakna og einmitt þetta, ég er að gera allt þetta morgun og þú veist, ef þú ferð í þann vítaring hugsana, það er ekki sem sofna meir þá náttina. En bara vita, þetta er allt í góðu. Ég snýðum bara yfir rauna og beiti hérna slökuninni sem ég lærði og það er bara allt annað líf. Það er allt í lagi að vakna nokkur sinnum á nóttum. Maður á samt að ná góðri hvíld. Já, það er raun og veru sko svona upp úr fertugu og þá bara byrja svona uppvaknunum að fjölga á nóttinni. Við förum að rumska aðeins meira og það er fullkomlega eðlilegt svo lengi sem við náum að sofna aftur. En þegar við erum orðin andvaka, við erum kannski erum að vaka í 20, 30, 40 mínútur yfir nóttina og náum okkur ekki niður aftur, að þá erum við komin í vanda sem að þarf að meðhöndla. En hitt er eitthvað sem að gerist bara óhjákvæmilega með aldrinum að við svona aðeins losum svefn nokkru sinnum yfir nóttina. Það er allt í góðu. En við getum samt verið að ná alveg mjög góðum djúpum svefni og mjög endurnærandi svefni og þetta er í rauninni allt undir kontroll.
Já. Þó maður sé að vakna. En ég nefnilega oft fengið því ég var tíma með svona svefnmælingar þar sem að við vorum bara svona litla netta mæla þar sem við sáum rauninni eðli svefnsins. Við vorum ekki rauninni að leita eftir kæfisvefni eða þannig heldur bara að skoða hvernig svefnin. Og mér fannst þetta svo áberandi að hérna, ég var kannski að sjá svefna sem að djúpusvefnum var bara fit svo var sem sagt svona grintist andra leiða nóttin og fólk kannski vaknaði upp, jafnvel, fimm sinnum eitthvað svo leir. Mm. En var kannski vakandi bara 4 mínútur og 30 sekúndur yfir nóttina eitthvað svo leir. Já. En bara að vita þetta Já. Og fara í gegnum með það að bara upplifunin frá því að vera, ó, ég svaf ekki neitt og þú veist, Já. Bara verið, jú, veist, ég bara svaf fínt, þetta var bara allt í lagi. Já. Að bara hvernig það sú vitneskja og það hugarfar breytir afstöðunni Já. Sem gera verkum að þegar maður vaknar, maður miklu áslappari og bara, ó, ok, þetta er allt í góðu. Og bara kemur manni út úr þessum ring. Þannig að það rosalega gott að geta haft svona aðeins meiri mælikvarða á það heldur en bara hennan huglega. Að því við erum svo gjörn að sjá miklu meira af þessum svona dökku pörtum í lífinu. Bara þetta sem þið eru búin að segja hérna. Ég alveg viss að margir eiga eftir að sofa óvenju vel í nótt vegna þess að þegar maður veit að það allt í lagi að vakna nokkur sinnum og þetta maður ekki endilega vakandi lengi þó manni finnist það. Þetta kannski einhverja 4 mínútur yfir nóttina sem maður vakandi. Svo. En nú ætlum við að gera auglýsingahlé og heyra síðan á eftir í konu sem að átti við mikinn svefnvanda að stríða en fann ráð og sefur nú eins og engill. Og þakka þér kærlega fyrir komuna Helena og ég mun fylgjast með þér. Já. Þú verður í góðum höndum hjá Erlu og ég fæ að fylgjast með. En fyrst auglýsingar. Sæl aftur. Við erum að ræða svefn og svefnleysi, svefnvanda. Við höfum fengið nýjan gest. Það hún Sigrún Katrín Halldórsdóttir sem hefur bæst í hópinn. Velkomin. Takk fyrir. Þú áttir í miklum vanda með að sofa hérna áður fyrir? Já, ég hef alla tíð sofið mjög vel í gegnum tíðina en fyrir svona 6 árum, ég var ófrísk að yngstu dóttur minni, þá kemur mikið álag á heimilið. Elstu stelpurnar mínar fara að þróa með sér kvíða og þunglindi í kjölfar eineltis sem þær urðu fyrir og þá fór mamman að hafa áhyggjur og hætta að sofa. Svo fæðist yngsta stelpan og þá hætti ég alveg að sofa. Ég var bara orðið mjög. Býttu hættir alveg að sofa? Hvað þýði það? Svafstu bara ekkert eða bara örfa á tíma á nóttu? Ég kalla að því að ég þarf minn 8 tíma svefn, þá kalla ég að hætta að sofa ef að ég fæ bara 4 tíma já. Á nóttu. Tímanum, fyrir... semst í langan tíma í einu? Já. Og hvað gerðist? Hvernig áhrif var þetta? Svo bara þróaðist þetta og var vestnaði og stundum náði náttúrulega að sofa en hérna yfir höfuð átti ég í svefnvandamálum að stríða í 6 ár. Já, 5 ár kannski. Já. Og eitt leiðir að öðru og ég brenn út brunnin húsmóðir, er kennari og hérna í miklu álagi með stórt heimili, við erum með 5 börn, 5 stelpur. Og eitt leiðir öðru, maður reyna að vera samviskusamur á öllum vígstöðum, þannig upp alinn að maður gerir sitt besta og hérna, en svo duði það ekki til og hérna, maður hrynur, það er ekkert er eftir. Hrundir, hvernig þá? Ég, hérna, andlega, þá bara brotnaði niður algjörlega og það var akkurat fyrir ári síðan. Já. Ég hefði komið hingað í þáttinn fyrir ári síðan, svefn vana, algjörlega. Já. En núna þá, hérna, er ég útsofin. Fyrir þessa útsendingu. En frábært. Já. Þannig að, hvað var það sem að hjálpaði þér? Ég hérna í kjölfarið þeir hrynniður og þá hérna bendir heimilislæknir mér á að fara í virk, hafa sambandi virk og hún skrifar tilvísinu þangað. Varst alveg hægt að geta kennt og verið í þínu venjulega starfi? Já. Og hérna ég byrja í virk mánuði eftir að ég hætti að vinna. Var þá búin að minnka við mig vinnuprósentuna þannig að ég var að vinna bara hluta úr degi en það var ekki nóg þannig að ég hrinn algjörlega niður og hérna og virk kemur að stað aftur og þarna sem sagt í byrjun maí þá býður hún mér Steingerður í virk að athuga betri svefn og hérna og ég hafði enga trú á að þetta væri eitthvað sem var hægt að laga. Ég er í fyrsta námér andlega
og fara rækta líkamann aftur og ég hef verið mjög aktíf gegnum tíðina. En þetta, veist, ég hafði ekkit rosalega mikla trú á þessu, en ég alveg sjálfsögði, ég prófaði allt það sem hún lagði upp með að gera fyrir mig. Já. Og þetta var þannig fyrsta vikan og mátti ég bara sofa, ég skrái svefn. Sem sagt, þetta er á netinu hjá henni Erlu. Já. Já, og heitir Betri svefn. Heitir Betri svefn. Já, og virk bauð þér í þetta. Já, já. Já. Og hérna stutti mig á fleiri vikstöðum en þetta var eitt af því sem að ég tók. Mm. Og þetta held ég hafi haft mestan þátt í mínum bata, algjörlega. Ég hérna fór í gegnum þetta prógram í 6 vikur og svo var 6 vikna eftirfylgni í 6 vikur. Og þá hérna, þarna í endan júní, þá var ég farin að sofa eins og engill. Ótrúlegt, ótrúlegt eftir svona stuttan tíma. Býttu út á hvað gengur þetta erla? Hvað var það sem að henni var sett fyrir? Þetta náttúrulega ótrúlega gaman fyrir mig að heyra þetta því við höfum ekkit hist áður og hérna þetta svona fjarmeðferð. Hérna, en þetta raun að vera hugræn atferlsmeðferð sem hún fer í gegnum sem bara á netinu. Og við settum hann einmitt á lækirnar, ég og tveir hérna, læknar vegna þess að aðgengi var svo skert. Það eru svo fáir sálfræðingar að stofum að sinna þessari meðferð og dýrtafarti sálfræðings ekki niðurgreitt ríkinu. Þannig að við vildum gera þetta aðgengilega fyrir fleiri og Virk hefur unnið með okkur og átt gott samstarf við þá. Þannig að mér finnst alveg frábært að sjá að þú hafi náð svona góðum árangri. Mm. Virkilega gaman að heyra það. Og þarna í raun og veru farið bara í gegnum öll þessi skref sem ég var að tala áðan. Það farið algjörlega í gegnum atferli, það farið gegnum hugsanirnar sem eru hjá viðkomandi að trufla svefninn. Hún skráir svefnin sinni og kom eins að degi allan tíman meðan á meðferð stendur. Hún fær hérna, myndbandsfyrirlestra með sálfræðingi í upphafi hverjar viku þar sem er farið yfir áhersluatriði vikunar. Hún fær persónuleg ráð sinn svefntíma, hvenær hún á að fara upp í rúm, hvenær hún á að fara fram úr og hún getur alltaf verið í sambandi við sálfræðingin okkar allan tíman þannig að þetta ekki svo sé bara talvan sem talir við hana. Nei, þetta sérsnið að henni af því að við erum öll svo mismunandi. Já, algjörlega. Já. Þannig að það bara ótrúlega gaman að, hérna, að hitta því og vita að það hafi gengið svona vel. Já. Og býttu, þú fékkst svona ákveðin verkefni, þú máttir ekki sofa nema x marga klukkutíma í einu. Í byrju. Þú þurftur að aga þig. Já, algjörlega. Og hún einmitt steingerður hjá Virk, hún leggur upp með þetta, að hún veit að þetta virkar, en bara ef að þú einmitt agar sjálfræði og fer í þetta af heilum hug, Já. Segir við. Má þarf að hlýða. Já, algjörlega. Annarkvort tekur þetta alla leið eða sleppur þessu. Vist, þetta virka bara ef þú tekur þetta alla leið. Þannig að í raun og veru, þá náttúrulega eins og með margt annað, þá tekur maður alla leið. Þegar maður, endalögin eru þannig að einhvern veginn þú sér ekki út í neinu. Þá prófur allt og reynir allt, alla leið. Og þetta var eitt af því sem ég prófaði að fara alla leið í þessu og bara algjörlega samvisku samlega. Eins og rúm bara fyrir svefn og kynlíf, nummer eitt. Já, nákvæmlega. Mátti ekki einu sinni lesa upp í rúmi? Nei, og ég hef í gegnum tíðinni mitt verið hútt á því að lesa. Góða bók er mikill lestra hestur að lesa áður en að hérna, ég fer að sofa. Og þetta var eitt af því fyrsta, ég hefði, ok, bara og leggjast niður og reyna að sofna, glætan. En maður náttúrulega orðin þreyttur og mér hefur svo sem gengið vel að sofna á kvöldin. En var alltaf vakna í kvíðan hnút yfir nóttina. Já. Og eftir svona fjóra tíma svefn. Já. Þannig að þetta, fyrstu vikuna mátti ég sofa, held ég, minni mig 5 klukkutíma kortir. Og svo leið og ég var farin að geta náð að sofa 5 klukkutíma kortir, þá mátti ég auka sérstum kortir vikuna þar á eftir. Já. Og svo koll að kolli. Og þetta virkar ótrúlega. En þú máttir aldrei sérstætt auka kortir nema að þú væri búin að ná þeim svefn. Tíma sem að þér gefin í byrjun hvers viku. Já, að sofa alveg ótruflað í 5 tíma, þá máttur bæta kortir, þannig að þar til þú ert komin upp í 8 tíma svefn. Já, þarna var ég komin upp í 7,5 tíma, þarna, já. Já, þannig að það sem mísað hvað við þurfum. En þetta var 8 tíma fyrir þig. Algjörlega, já. Og þarna byrjaði ég að sofa í mína 8 tíma, eins og ég var hérna áður fyrir. Og þetta var algjör viðsnúningur á mínu lífi, gjörsamlega. En þetta er frábært, því að maður sér alveg, þú ert, þetta er ekki vansvefta kona sem situr einn á móti okkur. Nei, alls ekki. Þannig að, og ertu bara full frísk og hress og kát í dag? Já, nokkuð. Með starfsþrek? Já, ég reyndar að koma aftur núna til vinnu, það var svona líkaminn hrundi í kjölfarið. Fyrst hrynur andlega helsan og svo hrynur líkamlega helsan. Já. Ég sem hef verið mjög helsurhest í gegnum tíðina, þá bara, það gefur alltaf sig eitthvað. Þannig að ég vil biðja fólk vakandi yfir sinni heilsu.
Já, mm-hmm. ekki keyra sig áfram. Erla Læknir, þú tekur undir þetta. Mm-hmm. Algjörlega. En hvað með, nú eru sumir sem segja að, ég fekk mér bréf frá konu sem að sagði, hún sagðist sofa lengur en maðurinn, hann liggur þarna, semst hrjótandi við hliðina á henni og sefur miklu styttra en hún en vaknar út hvíldur og hneykslaður á henni fyrir að liggja þarna lengur upp í rúmi en vera síðan alltaf kvarti við þreytu. Er þetta algengt meðal hjóna? Já, náttúrulega, sko í fyrsta lagi svefnþörfin nokkuð svo einstaklingsbundin. Já. Sumir þurfa kannski að sofa 6 og hálfan tíma meðan aðrir þurfa 8 og hálfan. Þannig að það getur verið eitt sem að útskýrir muninn. Svo eins og talaði áðan, algengara konur þurfa aðeins meiri svefn. Og svo það þannig með hroturnar að oft það makinn sem að kannski þarf að hérna, þjást meira út af hrotunum heldur hann kannski akkur þá sem að er að hrjóta. Þannig ef það eru mjög háværar hrotur sem eru að trufla þá náttúrulega ætti að athuga hvort að gæti verið kæfisvefn mögulegur kannski. Já. Ræða það allavega við heimilslækni. Já. Gæti verið ein hérna, skýringin. Mm. Þannig að kannski ekki svo gott að sofa hjá magasínum ef maður hýtur mikið. Fólk þarf kannski að sætta sig við að vera í sitthvora herbergi eða hvað? Það getur þetta verið bara bjargað hjónabandinu að gera það sko. Já. Að hérna, meðan að verið þeir að bæta svefnin hjá hverju, þannig að þetta yfirleitt ekkit voðalega skemmtilegt ráð sem að maður gefur sko. Nei, nei. Maður fær ekkit marga vinsaldapunkta fyrir það. En, nei. En hérna, þetta getur verið, meðan ef að perringurinn orðin mjög mikill þá getur verið betra að fara í sitthvora herbergi svolta stund og hérna ná góðum svefni og þá miklu auðveldara að leysa öll heimsins vandamál sem er vel svo. Sammála því. Þurfa konur að sofa meira? En mér finnst einhvern veginn svo konur tali meira svefn vanda. Já, ég held að konur séu aðeins opnari fyrir því að ræða hennar vanda. Ég sé þetta mikið af mér að því nú ég að beita þessar hugræna atferlismeðferðir en voru bæði sem einstaklingsmeðferð, sem hópúrræði og síðan líka á netinu. Og ég sé það í einstaklingsmeðferðinni þá eru svona mjög jaft karlar og konur hjá mér. En í hópmeðferðum þá eru yfirleitt svona 90% konur sem eru. Það alltaf svona 1-2 menn kannski á hverju námskeiði. Og hérna, þannig að þeir eru aðeins erfiðara með virðist vera að tala um þetta svona í hóp. Og þeir sækja líka meira í netúrræði sem er svona hérna, þar sem þeir eru bara heima með tölvuna og enginn sér sko. Já. En ég held að eins og ég sagði hann líka að þetta algengar hjá konum. Að það, hérna, það eru þessi þættir í okkar lífi, barneignir og tíðarhringurinn og allt þetta sem hefur alveg vissulega áhrif. En svo var ein sem að bað mig að spyrja Erlu Lækni. Hún sagðist vera, þessi kona sem skrifaði mér, sagðist vera svolítið hrædd við svefnlíf og bað mig að spyrja þig, eru einhver svefnlíf sem að þú mælir með sem eru betri en önnur? Sko þetta er of stór spurning til að geta svara henni svona. Það er ekki til eitthvað sem heitir gott svefnlíf. Ef það væri þá bara var maður að nota það og myndi bara leysa allskins mál. En lyf eru ekki grunnatriði að leysa þennan vanda. Mm. Við getum hins vegar notað lyf stundum til þess að hjálpa okkur út úr þeim svona ógöngum sem við erum í. Já. En, hérna, en það er þá, maður notar hérna, því stuttan tíma og endurmetur vel stöðuna, notar alltaf bara ef er virkilega þörf, ekki sem sagt hérna bara svona vana í klukkan og ennlega best að fá sér, þú veist, en það er líka svo mismunandi hvaða svefli velum maður í hvert sinn og það fer eftir í er vandinn að sofna, er vandinn að maður er alltaf að vakna upp, er vandinn að maður er búin að sofa alla nóttina en er bara þreyttur og óendur nærður, er eitthvað annað þarna í sögunni, er þetta verkir sem eru að trufla, er þunglindi til staðar og svona, þannig að þú velur lifið eftir alveg óskaplega mörgum þáttum. Þetta er ekki bara svona eitt lif og... Nei, þannig að maður fær ekki svar svona í einhverju þætti, maður fer til síns læknis og ræði málin. Nákvæmlega. En þurfi ekki lækna líka að vera miklu duglegri að spyrja út í svefn? Það er mín skoðun auðvitað og líka bara kynna sér þetta vel, hvað er í boði og hvað úrræði eru og hérna, þannig að auðvitað náttúrulega, ef maður er læknir á stofu og maður upplifir í sjálfu sér og maður hafa ekkit endilega svo mikið að velja, maður vill alltaf sínu fólki vel. Já. Og ef það eina sem maður hefur svona til þess að við komum til að algjörlega frá, að þá getur maður alveg hjálpa til með svefnlifið. En hérna, það er kannski ekki svo varanlega lausn sem maður vill hafa. Ég var líka vör við það að hérna, þannig að ég tæki aðeins upp hanska fyrir læknastéttina að hérna þegar ég var að vinna í heilsugæslunni og það rosalega mikið af svona síma endurnýjun svefnlyf
og ég bjó svo vel, ég var að vinna á salastöðinni þar sem var gott aðgengi. Þannig að ég gat tekið upp símann og bara, þú veist, maður bjóður að koma hérna, ég séð það, varst að byggjum endurnýjun á söflifi, maður bjóður að koma á stofa og ræða þetta og skoða hvort þið getum hérna, fundið einhverjar aðra leiðir. Já. Þetta var ekki vinsælt. Nei, fólk þú bara, bara með fattar. Mitt svefnlif góða mín og svona. Skiptið ekki af. Já, þannig að það ekki svona alveg bara þannig að þetta sé bara svona útdeling og pillum að hugsa svona laust og svona. Þetta svona, svona kannski, mér kannski stundum fundist umræðan svona, vera pínulíti í þá áttina. Já. En vissulega læknar, sko, hafa ekkit endilega alltaf, svo margt ekki fyrir að, hérna sálfræði meðferðin, það ekki svo mörg ár síðan að hún var svona virkilega og svona aðgengileg og svona ýmislegt og bara þessi meðvitund hvað lífstíll skiptir miklu máli. Já. Það hefur ekkit, læknar hafa ekkit verið volað mikið svona spökulir þar. Nei, það er nú kannski breytti tímar, svona breytti tímar. Bjartara framundan, hvað það var þar. En er algengt að fólk sofi, eins sem sagði við mig, hún sagði, ég sef svo illa heima hjá mér, alltaf að vakna á nóttinni, en þegar ég einhvers staðar annars staðar, gestkomandi, tímabundið, þá sef ég eins og engill. Kannist þið við svona? Já, ég kannast vel við þetta. Og þá það oft vegna þess að þá eru svona kannski kvíðatengdar hugsanir orðan svolítið skilist alveg hennar svefnumhverfi og hennar svefnherbergi heima hjá henni. Hún vön að liggja þar andvaka og geta ekki sofið og bylta sér og allt þetta. Og margir sem að glíma af svefnleysi sem kannast við það að sitja fram í sófa og vera að horfa á sjónvarpið og finna það að maður ofboðslega syfjaður og svo fer viðkomandinn í svefnherbergi og leið hann stígur yfir þröskuldinn að þá einhvern veginn bara kviknar öllum perum og hnúturinn kominn í magann og maður glaðvaknaður. Og þar vegna þess að það þessi skýrýring sem á sér stað. Maður svo vanur að vera í þessu umhverfi og líða svona. Þannig að þannig að maður heyrir þetta oft að fólk svona þegar fer eitthvað annað þá sefur það betur og jafnvel stundum fólk verði að fara inn í gestaherbergi og sofa þar í nokkra vikur þangað til að vandinn bankar upp á þar og þá fer það kannski inn í næsta herbergi og búið að prófa öll herbergi í húsinu jafnvel þegar það kemur til mín þannig að þetta algengt. Og þá þarf virkilega að fara bara í kollinn og skoða andlega þáttinn hvað að trufla mig. Já, og við viljum ekki flýja okkar svefnumhverfi. Við viljum ná að koma upp þessari góðu tengingu við okkar svefnherbergi. Lausnin ekki að sofa annars staðar. Við viljum ná okkur á að líða vel í okkar eigin svefnumhverfi. En eins og ég sagði áðan, ég ætla að tala aftur þetta mál síðar því að ég alls ekki náði að bera upp allar spurningarnar sem fólk hefur sent mér. En við höfum opbóstlega stundan tíma eftir. Getið þið sagt eitthvað pínulítið að lokum fyrir þá sem að að fara núna upp í rúm og hálkvíða erfiðri nótt svefn vandamála að banka upp á? Hvað vil ég segja rétt að lokum? Ekki kíkja á klukkuna. Alveg, nummer 1, 2 og 3. Ekki kíkja á vekjara klukkuna. Og alls ekki sofa með símann sem vekjara klukku inn í aður. Og helst ekki svona vekjara klukku sem þú stingur í samband. Heldur best að kaupa klukku sem að heyrist ekki tikki, getur fengið hljóðlausar vekjara klukkur og hérna snúinni frá þér. Já. Og ekki kíkja á klukkuna ef vaknar upp eða átti erfiðleikum með að sofa. Og hér talar kona af reynslu sem farin að sofa eins og engill. Erla. Já, ég get alveg tekið undir þetta ráð, ekki spurning. Og líka það kannski að fara ekki upp í rúm fyrir maður orðin verulega þreyttur. Það oft betra að því maður oft að reyna að fara snemma upp í rúm til þess að ná örugglega að sofa sína 8 tíma. En ef maður ekki nógu þreyttur, þá líklegra að þessar kvíða hugsanir sækja þegar maður finnur að maður getur ekki sofnað. Þannig frekar bara vera aðeins lengur frammi, lesa upp í sófa og hafa það náðugt að fara aðeins seinna upp í rúm. Ef maður getur alls ekki sofnað, fara þá bara aðeins aftur fram og reyna svo aftur í staðinn fyrir að liggja upp í rúmi og berjast við svefninn. Erla læknir. Já, það fyrst að leið vita það, það er allt í lagi þá maður vakna aðeins og verð þá ekki að setja allar kvíðahugsanir í gang við það. Og taka svo bara næsta dag, þegar alltaf næsti dagur með nýt tækifæri, að skoða þá lífstílinn, hvað ég að gera daginn fyrir svefnin, skoða hverju get ég breytt, hvað get ég unni með og ef ég finn ekki út úr þá leita ég aðstoðar. Þetta voru góð ráð, þakka ykkur kærlega fyrir. Og þú ert hjá Heilsuborg og vefsíðan þín, Erla, sálfræðingur. Betrisvepp.is. Betrisvepp.is. Og að lokum, þá hérna smá glæningur fyrir áhorfanda heima í stofu. Það þannig að ég bað fólk að fara á Facebook, finna það hringbraut og læka við síðu, fæsluna þar. Og það var, hún var dregin út hérna af Díönu sem sér Facebook síðun okkar. Og hún dró út Erlu Skefing Halldórsdóttur sem að fær torki meira ný minna en þennan aloe vera gel heilsukotta frá erbjörúmum í Hafnarfirði. Þannig að nú þarf Erla Skefing Halldórsdóttir bara að renna við í Hafnarfjörðin, fara í erbjörúm og sækja þennan flotta heilsukotta
og svo ég viss að hún mun sofa vel. Þakka ykkur fyrir komuna og sofið rótt. Takk fyrir. Takk fyrir.